Alcalde inauguró una obra, pero al momento de develar la placa se dan cuenta o se dio cuenta que la placa estaba o era de papel. Esto ha pasado en la provincia de Cañete, en la municipalidad de San Luis. El alcalde José Alcántara imatan kay runa ruwarqan kay San Luis Saya umalliq paymi kay cementerio nisqapi imata obrata ruwasqa kay presupuesto participativo nisqa qullqiwan. Hinaspan kaypi nirqan, es para mejorar las tumbas, para que tengamos mejores, en este caso, mejor sepultura en algunos lugares, ¿eh? Pero algo interesante aquí. Payqa nichukunata ruwasqa 240 nichos kaypi churanankupaq. Ichaqa kay llank'asqanta tukuruspa payqa nirqan ñuqaqa kunan p'unchay inauguramusaq kay cementeriopi llank'ayta nispa. Hinaspan al momento kay qhatapi churanku riki pis rawaran pikunas yanaparanku chayta qhawa churaran riki. Hinas chaytan rikuchinan kara runaman iba a mostrar a la gente. Ichaqa chay nisqata chutashaqtinku kay llapan k'askasqa papelpi qhasurikamun pampaman chinkaykamun. Ichaqa wawqi kay TikTok ukhuntankaman kay video nisqa nishutapuni ashka ashka runaman chayarapari. Chaymi alcalde kay Cañete provincia Huamaniypi chayna nisqa chiqaq p'inqasqa p'inqasqaraq kay imaymana payta pasasqanwan. Chaymi willakuykuna wawqiypanay. Tupananchiskama.